Non, Madam Speaker, Sir, se enn vre bordel, sa parlman la. Bonzour lezami Facebook, bonzour Lil Moris. E yer nou gagn drwa a enn sesion parlmanter, e o parlman, forseman, hein, on se croirait déjà à la rue des Forges pou lafet de Nwel, e nou finn gagn drwa, pou la eniem fwa, a enn sitiasion bordelik, hein, kree par les membres du gouvernement, e ki est dramatik, se ke, e avek enn laisser-faire degoutan de Madam la Speaker, Sir. E elle a beau essayer de se défendre, hein, me malerezman, li mem, li finn anpetre li dan tou seki li pe dir. Ainsi donc, enn kestion de Adrien Duval, que je vous rappelle, je ne porte pas dans mon cœur, depi li koumans fer politik ziska zordi, hein, ki finn, dizon, zet de lwil sur le feu. Alor, parski misie Duval finn poz enn kestion long, right? E so kestion tro long, ala ki Madam Speaker, Sir, rapel li ki so kestion, put your question, put your question, right? Fode pa poz enn kestion an longer. Elle a tout à fait raison. Hein? Me selman seki li pe exize de lot kote de la sanm, setadir avek les 60 pingouins qui sont de l'autre côté, hein, que les réponses soient aussi courtes et précises. Mo donn enn sel lexanp. La dernie fwa, dernie sesion, mem beze finn leve, hein, kot Joe Lesjongard ti pe poz kestion, mo krwar, lor PRB, ti'nn koup li pou dir li, poz ou kestion, pa fer bann statement, right? Toutswit apre, le Premie Minis inn vini, lor PRB, li koumans so diskour avek enn dat, enn lane, 2016, mo krwar, right? Kot li koumans explike lor PRB. Be Madam Speaker, Sir, lamem ou ti bizin aret li. 2016 pa interes personn. La kestion ete kler e net, eski ou pou peye ou pa pou peye, eski ou pou fer rekomandasion, pa rekomandasion, le kestion de Lesjongard. La repons est claire, précise, nette et courte. Non, mo pa kapav parski ena de trwa problem konsernan le rapor, lazisteman, et cetera la. Pa plis ki de fraz. Pena pa fer listorik de, right? Depi 2016, 2006, 2010, 2000 sipa ki kouyonad, because of the previous government, on en a rien à foutre, Madam la Speaker, Sir. Ou pankor konpran ke la popilasion n'en a rien à foutre de ce qu'a fait le gouvernement précédent. Et que c'est à vous de mettre fin à cette bordélique réponse qui cherche à faire gagner du temps aux députés et autres ministres, hein, qui, avec l'arrogance qu'on connaît. Hein? Ah ben, what is sauce for Prime Minister? Bizin sos pou Joe Lesjongard. Bizin sos pou tou dimoun. Right? Nou get la depite Anquetil ti poz enn kestion. Se vre, li al an longer. Right? La kestion, eski li kapav fer enn prefas, right? Enn antre an matier pou explik la kestion ki pe vini apre. Si se pa posib, kler e net, right? Everybody stops it. De lopozision kom dan le gouvernman. Pa kapav ena enn politik pou lopozision, enn lot politik pou gouvernman. E la, mo donn Adrien Duval toutafe rezon ke, e an plis, ou vinn dir koumsa, ki ou le dir la, mo parsial? Wi, Madam Speaker, vous êtes partial. Non, mais y a pas à sortir de là. N'importe quel idiot comme moi, right? Et je suis fier de l'être, right? Enn kout get sa parlman la, fini kone ki pe pase. Que le speaker n'est pas plus impartial que moi, je suis le pape. Right? Il faut mettre de l'ordre dedans. Que ce soit clair et net, right, que ou poz enn kestion, kestion la kourt, et la réponse est aussi courte que la question. Oui ou non? Si dimoun la anvi explikasion, further explanation, Li repoz enn kestion, enn kestion sibsidier ou se pa kwa. Boug la gete sipa li reponn. Larepons osi bizin kourt. Hein? Alizion a previous government, lapopilasion finn bour previous government deor a koutpie. Ki Misie Ramgoolam, ki Misie Bérenger, ki misie lot vinn dir previous government, on en a rien à foutre. Que ce soit dit et entendu, right? On ne veut plus entendre parler du previous government. La population n'a qu'une hâte de ce putain de previous government, right? C'est qu'on fout tout le monde à Melrose. Sa ki nou pe atann. Vinn site previous government, ti previous government, ti, right? Se prev d'amateurisme et d'incompétence. Se pa parski ou nom previous government ki ou pe fer mie. Okontrer, ou pe fer pir ki li. Tou dan se gouvernman la depi enn an est une catastrophe. D'ailleurs, se pou sa ki dan le rating ki mo'nn fer il y a quelques semaines, ti donn zot le plis kaka. Me kan il s'agit de Madame la Speaker, sa, me se le mem rating, madam. Plis kaka. E pli on avans, nou trouv enn saret ki pe ale avek sa ladan. Hein? Ou pa pe kontrol nanye. Eski se enn plas, enn tronn ki ou asiz lor la pou fer valwar ou konpetans de lontan? Avoka, e 30 an de karyer o baro, e ansien ombudsperson, le premie, ki, i pare, right, li a master sa zafer zanfan, proteksion de lanfans, ombudsperson for children la, mie ki kikonk dan sa 60 depite dan Lasanble la. Se kwa sa? Se enn narsisism, hein, deplase. Hein? Les dimoun dir ki ou mem, inpe kouma Cassam Uteem, tou dimoun dir limem meyer prezidan. Personn pa kone ki li fer, me limem premie, meyer prezidan ki enn pei finn gagne. La nou gete enn fer fout pena. Hein? Alor, you master the subject better than anyone else in this house. Qu'est-ce qu'on a à foutre? Vous n'êtes pas là pour ça. Hein? I know better than any person. Nou pa, ki sa, 94, sa va gagn bon. Nimero 2, nimero 3, e kapav gagn bon, right? Me apar sa, kot sa amenn nou? Ou pa la pou konn nanye, ou la pou zer enn deba dan enn Lasanble. Me zer kouyonad la. Hein? Alor, Adrien Duval pe poz enn kestion. Mo rerapel zot ki mo na rien a fout avek Adrien Duval, right? Ou reponn a Misie Bérenger, ou dir li, "I know, you should not play the game, we all know where he is going." Ou rol sa? Si ou kone, be, mo ti pou dir ou dan kreol ki bizin bouse, right? Be, non. Right? Ou repran li, ou dir li, ou pe fer sa, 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 mo pa pou permet ou fer sa. You are the decision maker dan sa Lasanble la. Right? Seki ankor pli pitwayab. Misie Bérenger leve trwa fwa lor kestion Madam Anquetil, right? Trwa fwa, se pa plis, right? On a point of order. On a point of order, li vinn dir ki pou akseptab, ki pa pou akseptab. E li dimann ou fer ou travay koumsa, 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 koumsa. Me ou pe fout dimoun, Madam la Speaker, sir. Right? E sa, kouma apele, senior citizen de 82 an la, right? Be, li si li pe fout dimoun. Li pou vinn dir Speaker ki bizin fer. Ou deza trouv sa an 30 an de karyer dan lakour, ou al dir ziz ek avoka, ek mazistra ki li bizin fer. Li pa fou deor dan so lakour? Me dir Misie Bérenger pran plas. Bizin sustain, bizin sustain. Ok, dakor, right? Bizin sustain. Me ou bizin konn sa. Pa Misie Bérenger. Sa, le parlman, se pa enn liniversite avek Misie Bérenger kom lecturer. Li, li pou dir ki bizin fer, ki pa bizin fer. E li, li se permet, octroyer le droit de traiter Adrien Duval de batiara, de koson, de sesi, de sela. Kot ou ete, Madam la Speaker, sa? Hein? Ki Misie Adrien Duval pe servi so pozision de lopozision pou amenn zot tou dan enn direksion. Me ou la pou aret sa, right, par oumem, pa avek led de Misie Bérenger. Hein? An plis, le pli fenean apre Shakeel Mohamed, dan se pitin de parlman depi de 40 an. Dan la dernie gouvernman, e letan li ti dan lopozision, pa'nn tann li koze mem. Zordi, li retrouv laparol. Parski li kone, madam Cyrine Omirodi Zifra, la madam la Speaker Sir, laba, sa nou mam, right, mo koz ar li, mwa ki ti so lider, be pena zes, mo pou fer li fer seki mo anvi fer. Ozordi, Paul Bérenger, dan enn parlman, pa antan ke Deputy Prime Minister, il n'intéresse personne. Me vreman, personn. Si li ena drwa laparol, se parski li depite. Right? Be, imazinn enn segonn, madam Speaker, sa. Misie Bérenger lev trwa point of order. Toutswit apre, kelke minit apre, lot la, kouma apele, fenean di parlman la, Shakeel Mohamed, li vini, li azout enn point of order. Me ki arive, si sa 60 depite dan parlman la, sakenn son tour lev enn point of order? Kot nou ale? Hein? Me kisannla ki zer sa? Kisannla bizin met enn fin a sa? Non, nou tou asize e fer enn sirk pou distrer lapopilasion, ki li, li pe ramas beze par deryer, li pe atann ki a latet de se pei la, nou ena bann master, hein, ay master. Konbien master koumsa nou ena dan tou sa bann institision la finn nome? Enn fer fout, non, ena pa pe kapav fer. Pa pe fer osi. Madam la Speaker, sa. Bizin boulot ladan, hein? La ou anonse taler dan enn konferans, pa enn konferans, dan enn deklarasion ki ou finn fer, right? Ou pe soumet enn rapor o gouvernman, o Premie Minis, konsernan le kreol o parlman. Wi, ou bizin donn li. Mo antierman dakor, mwa. Right? Me depoz rapor la dan Lasanble. Seki ou pe done la, abe tou dimoun bizin kone. Ki ou pe done? Ou pou fer kouma komision elektoral, right? Kan pou dekoup bann boundaries, kan pou fer, kouma apele, dekoupaz sirkonskripsion, e tou le 5 an, se pa tou le 10 an, li soumet enn rapor. Si misie Premie Minis dakor, li met li lor latab. Si li pa dakor, li avoy fer fout. Abe, ou rapor osi koumsa? Ou peye de fon piblik, madam la Speaker, sir. Que c'est le protocole, on n'en a rien à branler, madam la Speaker, sir. Hein? Ou'nn peye, ou'nn gagn sipa 300 000 roupi par mwa, e ou'nn bizin fer enn rapor lor levolision de la lang kreol, litilizasion de la lang kreol o parlman, abe, ou bizin donn li piblik, piblik ki'nn pey ou. Mintnan, misie Ramgoolam ek tou so lariaz 60 pingwin ki ena laba la, ava gete, sipa zot pou apply li, kan zot pou apply li, nou bizin kone kifer li pa finn apply li. Sa, se enn diskision ant lapopilasion ek zot. Ou pa kapav pran enn rapor ki peye de fon piblik, ki konsern le piblik, right? Ou donn sa pou al fer enn konsiltasion, pou soumet sa de manier konfidansiel a enn lider ki bias, parski il est le leader of the house, e an mem tan, li mem lider parti, li mem lider tou kouyonad. Abe, ki ou va dir, ou pe donn li sa pou dir li pa bizin aplike. Right? Tou dimoun bizin kone, me ki sa kouyonad la ete, madam la Speaker, sir. Ki rapor ki ou'nn done? Ou pa kapav fer bann rapor ki personn pa kone. Li'nn kout lamone sa rapor la. Wi? Tou sa bann dimoun ki pe atann ki koz kreol dan parlman la, bizin kone ki ena ki pena. Ki ou'nn soumet. Dime nou kapav dir madam Speaker, sir, Cyrine Omirodi Zifra, right? Li, li'nn fer enn bon travay, li'nn fer enn rapor. Lerla nou kapav trap grenn. Eskiz lexpresion, sa bann ki 60 pingwin ki nanye a fout dan parlman, pe ki pe met money in the pocket la, right? Kifer zot pa finn fer sa, nou a regle zot kont kan ena eleksion. Ou pa kapav vini kasiet dan zistwar, mo pou donn Premie Minis, li a gete. Non, madam. Ou ena pou met ou rapor piblik. Donn li dan parlman, depoz li. Les dimoun kone ki ou finn soumet, ki ou finn rekomande, ki ou pa finn rekomande, e kifer. Mintnan, madam Speaker, sir, Kan explik nou, right, kouma leran de lopozision ete vid a enn sertin moman dan le parlman. Adrien Duval, Lesjongard, isi, mo bien gete, mem pa Misie Quirin, right, e disparet, inn ale. Ou mem ou'nn dir, e tout lapopilasion inn dir, zot peye pou plant zot deryer dan parlman. Kot zot ale? Ou konn enn anplwaye dan se pitin de pei ki kapav kit so pos travay, beze, tourn so ledo, li beze so sime, li ale, san dir personn, pa kone kifer, right? Me pa posib, Madam la Speaker, sa. Sa se ou travay. La gestion du parlement, c'est votre travail. Hein? Si ou pa kapav fer travay la, ras lavi ale. Hein? Inn ler pou al dan EHPAD, dan home, gete ki zot pou fer, right? Me pa res la. Sa zafer la bizin korize, sa zafer la, parlman bizin avanse, parski lapopilasion a vote pou sa osi. Wi. Alor, kan Misie Bérenger tret so kamarad de batiara, right, de sipa ki kouyonad mo koson, et cetera, se ok. Wi. La se ok, pena nanye pou dir, ou pa kapav repran li. Ou deklar pa'nn tande, nou tou inn tande. Hein? Mo'nn deza dir li, mo repet li. Misie Bérenger, c'est le chef de gang de voyous, hein, qui a régné au Parlement et en dehors du Parlement pendant ces 50 dernières années-là. Apar sa, mo pa retenir nanye, right, e lapopilasion probableman avek mwa, de kiksoz de pozitif de la par de Misie Bérenger. Right? Enn gang de voyous, li ete latet de sa. Azordi, DPM, Deputy Prime Minister, right? Li bizin dir mersi Ramgoolam, parski se le minis ki tous le plis, probableman, right? E ki ne fout rien. Apar le bann beze dan parlman, la, mintnan, avek Phokeer koumsa, la, ala kot Phokeer nou mank. Li ti enn bour zot tou de. Avek rezon. Hein? C'est pas possible que nous avons Madame Speaker Sir ki menaz le chou e la sèv. Mo dir sa kouyonad parlman la bizin fonksione kouma dan lakour. Hein? Et que le chairperson doit gérer ça comme lakour gère les débats dans tous les cas. Wi. Se pa posib. La parlman pou rant an konze. Mo dimann mwa, eski se enn zafer ki bizin perpetie? Pou repran an mars, right? Madam la Speaker, sir, ou ena enn parlman, ou ena enn institision, li bizin fonksione. Abe, ou bizin deside fer zot tou vinn travay le 4 zanvie, parey kouma tou dimoun. Wi? E tou seki nou finn dir la, bizin met an aplikasion. Wi? Nou pa kapav vinn dan parlman e question number sipa ki kouyonad, nou pa gagn drwa rant dan parlman, nou. Nek zis zot, bann gran bourzwa la, ki kapav al laba. Wi? Me kot nou pou koze, ar ki nou pou dimann sa? Kisannla pou amenn sa demann la dan parlman? Wi? Kifer enn depite kit parlman, be so sime, li ale, li pa retourne? Hein? Konbien depite ena dan parlman zour enn sesion? Kisannla ki absan? Kifer li ti absan? Enn zestion de prezans dan parlman, pena. Personn pa kone. E sa bann dimoun la, right, dan sa enn an la, inn tous apepre 800 milion roupi lapey. Kolektivman. Hein? Letan nou azout zot bann benefis lor la, depas miliar. Hein? La ki pou arive, zot tou pou pran kas plis bonis, right? 700 000 roupi, 800 000 roupi, 2 milion dan pos, pou sertin, right? Al an vakans ziska mars, me ou fout lamizer, Madam la Speaker, sir. Se ou ki bizin konvok parlman, fer zot vinn travay. Sirtou ou ena enn backlog de kestion ki pa kone kot, kan pou reponn, ki pou fer, ki pa pou fer. Right? Bizin zere. Right? Si ou pa kapav zere, right? Donn mwa. Mwa, mo pou kapav zer li, mwa. Ou gete kouma bann la gagn beze, pa kone kot pou boure dan sa parlman la. Right? Mintnan, ou bizin konpran osi. Enn depite, enn minis, mo trouv sa premie minis, mo trouv sa Shakeel Mohamed la. Me leve, marse, ale, sa distre le bon fonctionnement du parlement. Right? Shakeel Mohamed rantre, ariv kot Deputy Prime Minister ki pe koze, right? Se zafer serye, vire, fer babay ek so kamarad, asize, koze, riye. Me kouyon! Ah, li fer mwa dir, sorry, mo retir seki mo finn dir. Right? Pou lor misie kouyon, lemo kouyon unparliamentary. Right? Me plant ou deryer la. Right? Ou kouma sa bann anplwaye ki tout lazourne manz dan koulwar la. Right? Et en plus, vous êtes réputé pour le plus fainéant député qui est de ce parlement-là ces 20 dernières années. Right? Il faut obliger tous ces momon-là à planter leurs fesses dans leur place de travail et de travailler pour les 800 millions qu'ils encaissent par an. Collectivement. Bien sûr. Right? Ras lavi, Madam Speaker, sir. Ras lavi, right? Mwa, mo ti pou kontan fer enn video, dir Madam Speaker, mo'nn deza fer li, kan ti fek koumanse, right? Ki pe fer bien, diferan, et cetera, et cetera. Le pli la, au fur et à mesure nou avanse, nou trouve ke le Madam Speaker, sir, li bias. Wi, li bias. Adrien Duval ki'nn dir sa, li ena rezon. E anplis, ou pa konn zer kouyonad la, fode misie Bérenger, be al asiz dan liniversite misie Bérenger dan Riverwalk, right? Kan ou'nn fini forme, ou a vini. Right? Madam Speaker, sir, je suis désolé, right? Sak kout bizin fer bann kouyonad koumsa pou fer 60 bourik laba manz konfitir avek zot sef par-desi le marse. Right? Ke Madam Speaker aprann. Nou napa bizin kone, ou enn zour ou ava ekrir ou otobiografi. Pou lemoman, nou n'a rien à foutre. Faites des commentaires décents. Partagez la vidéo pour le plus grand nombre. Hein? Kapav kone ki pe pase dan sa putain de parlement la, ki pe degrade de jour en jour avek de pingouin poudre, kravate, ki merit mem pa 5 sou, 1 sou de respe. Partagez la vidéo.